Anna Tromp, conoci cu mayoria como Juffrouw Tromp, a fayece awe den Horacio Oduber Hospital despues di algun luna di lucha cu su salud. Dokter a diagnostica cu cancer den un tempo corto y a apodera di su curpa. Anna Tromp ta bay laga un yiu atras, Robert Tromp. Anna Tromp, di 63 aña di edad, ta yiu di conocido periodista Jos van der Schoot, cu en paz descansa, y Susana Arends. E tabata casa cu Beto Tromp, cu en paz descansa tambe, y tabatin dos yiu, di cual un a fayece na Hulanda basta aña pasa. Den su bida, el a traha na diferente scol, manera entre otro, La Salle College, el a traha un tempo tambe na SCOA y na DPS, y a baha cu pensioen, pero te cu ultimo aña escolar ainda, el a traha na dependencia di College di Juliana na Hato. Tambe e tabata miembro di directiva di sindicato di maestro, SIMAR, pa hopi aña y tabata envolvi den varios organisacion di deporte, entre otro basketball. Cu Juffrouw Tromp sosega na paz.